Azul, ass-akini n wass n ssebt, 23 ɣuct 2025, llant snat temliliyin nniḍen ilmend n wass amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, d timliliyin ifuken s umɛadal i snat, tamezwarut Paradou akked Cclef i ixedmen ulac ar ulac, tis snat Xencla akked Sṭif i ixedmen yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Uqbel aya, iḍelli llant-d snat temliliyin nniḍen. L'Olympique n Uqbu irebḥen deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac, Lbeyyeḍ ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac. Ma d ass lexmis, turar Lmuludya n Lezzayer akked Ben Ɛeknun, terbeḥ Lmuludya, surfet-iyi, turar Lmuludya n Wehran akked Ben Ɛeknun, terbeḥ Lmuludya n Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen. La JS Sawra di tama-s texser deg unnar-is sin yiswiyen ar yiwen zdat MB Rwisat neɣ Lmuludya n Rwisat, sin yiswiyen ɣer yiwen. C'est une grande surprise. Rwisat aseggas-agi kan i d-tuli. Donc, iban belli teṣɛeb, imi terbeḥ akkagi. C'est un bon départ. Justement, ɣef le démarrage n championnat, ad nesmekti kan belli tarbaɛt n la JSK tettaɣ-itent ar tqerruyt s le mauvais démarrage n championnat. Début du championnat, daymen tesɛa iɣeblan, ula d aseggas-akini mazal les matchs ur bdan ara, mi iban belli llan iɣeblan, parce que ur nwala ara akka une équipe constituée, llan imyuraren ara d-awin bac ad bdun les entraînements, ar tura mazal ur tban ara mliḥ taluft, ula d les fans akk n la JSK tqellqen ɣef waya. Dɣa ass-akini, bien sûr, txebber-d terbaɛt n la JSK belli trekruti-d Zineddine Belɛid. Donc, un défenseur nniḍen i d-terna, mais l'attaque, malheureusement, Boualia iruḥ, Berkane iruḥ, wara iɛemren imekwan-nsen, surtout c'est les meilleurs joueurs i tesɛa terbaɛt n la JSK. Ar tura, ass-nni kan, inchallah, ça va se passer bien, avec match en retard akini, donc match retardé, le report akini, le match n la JSK d l'USMA, imahat d ayen lɛali ara isemḥen i terbaɛt n la JSK ad theggi iman-is i temlilit i d-itteddun ar zdat. Ad d-nefk kan awal s trumit dakini ɣef la première journée akini. Donc, akka t-id-nwala dakini. Deux matchs, deux nuls, samedi 23 août. PAC ASSO, USM Khenchela et Entente Sétif ont entamé le championnat avec des scores nuls, 0 à 0 et 1 à 1, respectivement, ce qui pourrait peser dans la balance à la fin de la saison s'il se répétait. La JSK en connaît quelques conséquences chaque année. Nesmekti akkagi. Bien sûr, uqbel aya, surfet-iyi kan, voilà. Di tama-s, en battant 1 à 0 l'ES Mostaganem, Olympique Akbou aura réussi donc vendredi son début du championnat. Iruḥ-iyi le S dinna. Une autre rencontre a vu le CSC battre, iruḥ le R, le MCB chez lui 2 à 0, ce qui place les Constantinois en tête de la Ligue 1, en attendant que quatre autres matchs soient joués. Atan uraren ass-akini, PAC ASSO, USM Khenchela, ES Sétif, mazal JSK USMA, MCA CRB. Voilà. Donc, wakini, c'est un texte s trumit. Awal amezwaru i d-newwi, MB Rouissat a frappé d'entrée en allant battre jeudi la JS Saoura chez elle 2 à 1, alors que le Mouloudia d'Oran ne rate pas sa première journée en battant l'ES Ben Aknoun 2 à 1. Voilà. Dakini pour la première journée, donc les résultats atni dakini akken ma llan. Donc première journée, MCO 2, ES Bir Ɛeknun 1, JS Ṣawra 1, MB Lwisat 2, l'Olympique Bexbub 1, l'ES Mustɣanem ulac, MC Lbeyyeḍ ulac, CSC 2, PAC ulac, l'AS ulac, l'USM Xancla 1, l'ESS 1. Donc JSK USMA reporté, MCA CRB reporté. Imir nwali le classement, hata le classement ɣer wanda yewweḍ. CSC deg umkan amezwaru s 3 tneqqiḍin, terbeḥ lmatch-ines, mačči à domicile, à l'extérieur. Lwisat diɣen terbeḥ-d à l'extérieur. L'MCO terbeḥ deg unnar-is. L'Olympique Bexbub deg umkan wis 4, terbeḥ deg umkan-is. Sṭif, USM Xancla, Cclef akked Paradou, atentad, donc akkagi le classement 5, 6, 7, 8. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen ar deffir, CRB attan deg umkan wis 9, ur turar ara, JSK, MC Alger, l'USMA diɣenni ur urarent ara, anta deg umkan 9, 10, JSK 10, 11, Muludya n Lezzayer, 12, l'USMA Alger. Ma d imekwan ineggura, l'ES Ben Ɛeknun, bien sûr, avec encaissé un but, attan deg umkan wis 13, la JS Ṣawra encaissé un but, yeɛni attan deg umkan wis 14, l'ES Mustɣanem kif kif, deg umkan wis 15, Lbeyyeḍ nettat d taneggarut, imi tencaissé sin les buts, tewwi-d yiwen. Voilà. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef la première journée-akini. La prochaine journée, mbeɛd tin n l'USMA, la JSK ad terzu ar l'ES Ben Ɛeknun. Ad wen-d-fkeɣ akkit le calendrier n la JSK, d waki d-tettwalim dakini. Umbeɛd ad d-terzu terbaɛt n Bexbu ɣer dakini deg wass wis 3 Tilɣuɣa, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Lmuludya n Wehran. Dinna ad yebdu, ad iḥemmu useqqi. D ara wen-id-iniɣ, ad d-smektiɣ kan tikkelt nniḍen belli la JSK trekruti-d ass-akini officiellement Zendin Belɛid, yestenya leɛqed-ines alamma d 2028, akken i d-yeffeɣ di la page officielle n la JSK. Tella une vidéo nexdem-awen-tt-id, tzemrem ad tt-twalim dinna, ayen i d-newwi ɣef wayakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, balak ad d-ssufɣeɣ kan, ad nɛiwed ttṣawer-nni, nniɣ-awen Zendin Belɛid yestenya, akka d-tettwalim dakini, alamma 2028, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi la page officielle n la JSK. La page officielle n la JSK i t-id-yewwin akkenni. Zendin Belɛid, akka tettwalim dakini, ilul di 10 meɣres 1999, yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Tniya Bumerdas. C'est un défenseur central, yella yetturar di terbaɛt umi qqaren Saint-Trond di la Belgique. Iɛedda uqbel aya d l'USMA, wasmi yella meẓẓi akk yurar di, akka d-tettwalim, dihina, yurar di Nnah uqbel akkit. Voilà, d aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di les événements nniḍen, lexbarat nniḍen, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi. Tanemmirt, ar tufat.